Felis tardi, felis merdia. Un bia mas, djason awe, djesun di mei, 2 or di merdia, manera ta kustumber. Den De Nacht ta informá ku Luigi van Eyck awe masterclass ku nos ta ban atendé último tema di e pakete di pais ku ta tema H, pa loke ta trata reforsamentu di estado di derecho, versterken rechtsstaat. Bueno, promé ku esei, diferente informashon, diferente desaroyo, kosnan ku ta bini ta tuma lugá, sigur den kuadro di ko, awe a komprondé ku tin un reunion di komishon sentral pa loke ku ta trata esei, pa loke ku ta trata ko. A teki bo sa mes por wak un reunion ku a kuminsá awe meinta nuebor, djarason, djesun, voorstel van Rijkswet inzake regels omtrent de instelling van het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, tussen haakjes Rijkswet Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, ko vergaderjaar 2021-2022. Ja, bo ta mira aki, awe reunion aki ta tuma lugá, diferente desaroyo di mes tambe despues di IPCO ku a tuma lugá djabièrnè. Siman pasá a terminá djabièrnè 6, loke sali konkretamente pafó di e IPCO aki ta ku e deadline pa loke ku ta trata entrega di relato dor di e statennan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten nan e un siman èkstra, pues na lugá di djabièrnè wòrdu djestres di mei ta bira 20 di mei. E reunion mes di Tweede Kamer ta botá pa hopi probablemente 25 di mei Rijksministerraad pa atendementu di e ko i despues di esei loke ta sobra ta pa e proposishon di lei e ora ei tuma lugá den tratamentu den Eerste Kamer tambe. Bueno, ke mende e signifiká ku e trayekto aki ta sigui kana, ya, kontrali na kisas tur impreshon, rumores, e trayekto hurídiko ta keda kana trankil, pues esei ta enserá ku awor aki e tratamentu tin ku tuma lugá den Tweede Kamer. Sí, nos ta mas o menos shete tuma lugá kaba, ocho tambe verzending voorstel consensus Rijkswet. Eigenlijk nos ta entra shete ku ocho. Sí. Pasobra e tratamentu den Tweede Kamer tin ku tuma lugá ainda, esei 25 di mei. A bin tambe un dokumento serka, pero esei ta aspekto tékniko pa loke ku ta trata e lei den Reino mes, e konsepto. Un aspekto tékniko a bini un tweede nota verwijziging Rijkswet Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, 10 di mei, pero esei ta un aspekto ku ta trata mas bien eigenlijk Aruba, pa loke ta trata e lei di supervishon finansiero di Aruba i tambe ordenansa di pais Aruba supervishon finansiero. Ya. Un ke otro ta kai afó pasobra esei ta butá kaba den e den e lei den konteksto aki. Sí, ta esei loke nan ta bisa abo artíkulo 34 ku artíkulo 35. Pues e kosnan aspektonan tékniko, un tweede nota verwijziging, nos a mester mira. Nada ku nada ku ta integral. Ya, un aspekto di lei, e lei di konsenso tabata gewoon overbodig, tabata obsoleto pasobra un ke otro ya kaba ta botá den e Landsverordening Aruba Financieel Toezicht. Nan a bot'é awor aki di Rijkswet ko. Aha. Ok. Pues tambe un ahuste den e lei di Reino di supervishon finansiero pa loke trata Aruba. Pues esei ta loke ku ayera 10 di mei a ser publiká. Di mes awe e reunion aki nos ta ban warda kiko ta bai ta resultado di e reunion ei. Di mes tambe hopi otro desaroyo. Laga nos ban awor aki pa e tema H, reforsá estado di derecho, esei ta tema di awe, versterken rechtsstaat. Mi ta bai amplia tambe pa busnan. Sí, perfecto. Pa nos ban atendé e lei aki, òf en todo kaso e tema aki, pa esunnan ku ta sintonisá pa promé biaha, esaki ta e pakete di pais. Pa e di dos kwartal dje aña aki, pues esun aktual, un di aprel te ku 30 di yüni 2022, e pakete di pais eigenlijk agenda di ehekushon en uitvoeringsagenda mará ne. Ja, pues e teksto di e pakete di pais mes. Mi ke atendé kaba te aki. Abo no tabata tei, esaki ta loke a wòrdu firmá pa kuminsá novèmber 2020. Ja. Men esaki ta e teksto di e pakete di pais di mes mará ne. Ja, tin e agenda di ehekushon. Esaki tabata un stramine tembe pa bo wak kon agenda di ehekushon lo bini. Ke ocho temanan den kua medida tin ku tuma lugá, den kua tin ku reforsá maneho finansiero, gasto efektividat sektor públiko, tema B, tema C impuestonan, tema D sektor finansiero, tema E reformanan ekonómiko, tema F kuido, tema G enseñansa, tema H reforsá estado di derecho. Esaki tabata stramin ku tabata tin huntu ku e teksto di e onderlinge regeling, areglo mutuo, artíkulo 38 inciso 1 ku a wòrdu akordá 2 di novèmber 2022, ya. Anto awor aki bo ta wak e agenda di ehekushon manera ta aktualmente, ya, di kua nos a atendé kamba tema A. Esaki ta di diesinku masterclass ko di diestres siman, pasobra dos, nos tabatin dos masterclass extra riba djabièrnè, na lugá di Basta nos ke felisidat riba nos pais di djabièrnè, tema A, manera mi a bin ta atendé e kaba, nos a atendé e kaba durante e último diesinku òf dieskuater masterclassnan ku último diestres simannan òf diesdos simannan, esaki ta di diestres, maneho finansiero, gasto efektividat sektor públiko, impuestonan sektor finansiero, reforma ekonómiko, kuido, enseñansa i reforsá bo estado di derecho. Esakinan tur nos a atendé nan. Abo ku ta pa promé bia bo ta sintonisá awe, si nunka bo a bin ta sigui mi, nos a atendé esakinan kaba último simannan ku a bin ta tuma lugá. Bueno, i nos ta bai yega ora e na último tema di awe ku ta reforsá estado di derecho. Bueno, kiko ta e meta ku ke logra ku reformanan riba e tema aki? Ya, pa loke ta trata reforsá estado di derecho. Duna un kontribushon pa reforsá bo estado di derecho dor di en todo kaso set up un reforsamentu di bo supervishon na frontera i tambe pa atendé ku kriminalidat di kriminalidat finansiero ekonómiko i tambe mehorá bo sentro di detenshon. Te aki boso anda mir'é. Esaki, boso anda mir'é. Esaki ta loke ku a ta idea ku reformanan riba e área aki di reforsá bo estado di derecho. Bueno, nos ta ban pa medidanan. Esei ta sumamente importante. Ku kada reforma, nos a mira manera tin bo ta stipulá riba kada tema, kada reforma tin un kantidat di medida ku ta duna kontenido na e reformanan aki. Den e kaso aki nos tin akinan un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, Shete aktual ku ta den ehekushon, pasobra un kandidat lo wòrdu ehekutá kaba. P'esei tambe bo ta mira ku e numerashon ta yega, por ehèmpel, te ku diesnuebe. Si shete ta andando ainda, hopi probablemente diesdos lo a ser ehekutá kaba durante e último dos añanan ku nos tin for di aprel 2020 ta ehekutando e pakete di pais. Reformanan den e pakete di pais. No laga no hende gaña bo, nos tin dos aña kaba ta ehekutando reformanan den e pakete di pais. E reformanan den e pakete di pais bo no por los nan for di e ko organo di supervision pasobra dos ta forma parti tambe di ley den konsepto den konsenso ko. Unda ku bo tende otro den ta robes ken ke ta e no tin informashon korekto, esei ta buta tantu den onderlinge regeling. Artíkulo 38, insiso 1 di e Landspakket komo tambe den e Lei den Konsepto den Konsenso ku tambe ta butá. Ya, tur dos ta mará na otro. Esun para e otro tambe ta para. Asina simpel. Bueno, laga nos ban pa sigui. Medida 1, In het belang van stabiliteit van de openbare orde en veiligheid worden tot nader order geen bezuinigingen toegepast die de operationele uitvoeringscapaciteit binnen de meest vitale sectoren van de rechtsstaat, entre comillas, polis, douane, landsrecherche, OM, Ministerio Público, pues, Hof, Korte di Hustisia, Kustwacht, Gevangeniswezen en de Veiligheidsdienst beperken. Pues, den kuadro di interes di stabilidat pa loke ta trata orden públiko i seguridat di estado, te ku próksimo aviso lo no tin bezuiniging, pues lo no tin rekorte ku lo afektá e kapasidat di ehekushon operashonal den e sektornan mas vital di nos estado di derecho, manera polis, duana, landsrecherche, Ministerio Públiko, Hof, Korte, pues Guardakosta, Kustwacht, Gevangeniswezen, pues Sentro di Detenshon, SDKK, i tambe Servisio di Seguridat Nashonal, VDC. Bueno, Aktividat di ehekushon H punto uno punto uno, doorlopend, ok, si, esei lo ta un proseso ku ta andando. Aktividat di ehekushon 1.1.2, evaluá formashon, bezetting, pues pa loke ta trata awor aki e okupashon di puestonan, bezetting en begroting, pues presupuesto genoemde diensten di e servisionan ku a ser menshoná riba e periodo 2018 te ku 2021 pa loke ta trata kapasidat di ehekushon operashonal pa por stipulá esaki. Ya, pues esaki ta bai tuma lugá un evaluashon di formashon, formatie, bezetting, pues okupashon i tambe di begroting, presupuesto, di e servisionan ku a ser menshoná pa loke ta trata e periodo 2018 te ku 2021 pa stipulá e kapasidat operashonal di ehekushon. Bueno, kiko ta resultado ku nos ke logra? Evaluá duana i OM. Bueno, tremendo. Ya, mihó nos servisionan funshoná mas mihó pa nos tur. Afgerond 31 di mart 2022, mensei lo mester ta kla kaba. Aktor prinsipal Kòrsou, e promé tambe aktor prinsipal Kòrsou, toelichting aklarashon na de reeds afgeronde evaluatie van de politie, landsrecherche en het gevangeniswezen is dit de tweede ronde instanties waarvan de uitvoeringscapaciteit wordt bepaald. Pues despues di evaluashon ku a tuma lugá kaba di polis, landsrecherche i tambe di sentro di detenshon, esaki ta di dos ronda di instansianan di kua e kapasidat di ehekushon ta wòrdu stipulá. Ok. Resultado ku nos ke logra, punto tres, Inzicht in benodigde personele inzet, SDKK. Ok, bueno, esei ta hopi bon, pasobra nos mester di informashon bista den e personal nesesario pa asina por buta na trabou na SDKK, Sentro di Detenshon i tambe Vreemdelingenbewaring, pues di baraknan di detenshon di ekstranheronan òf personanan sin dokumento legal om de wettelijke taken uit te kunnen voeren pa asina por ehekutá tareanan hurídiko òf legal konforme lei. Afgerond 30 juni 2022, ku mester tin tuma lugá ainda na final di e di dos kuartal, promé mitar di aña, aktornan Kòrsou i Hulanda toelichting en aklarashon in het kader van maatregel B4. Aha, ok. Maatregel B4. Anto nos ta ban pa tema B tambe. Mesora, tema B4. Ok, tema B4 ta kuminsá aki nan. Op basis van een integrale doorlichting zullen voorstellen worden ontwikkeld en geïmplementeerd om de kwaliteit, effectiviteit en uitvoeringskracht van de overheidsorganisatie te verbeteren, waaronder ook wordt verstaan de slagkracht van de ministeriële staven. Ok, pues den kuadro nos tin konsiderá awor ei e loke ku mi a atendé na H.1 den e kuadro di e eskrutinio integral ku tin ku trese proposishonnan, ya, desaroyá proposishonnan i implementá nan pa asina subi e kalidat, efektividat i tambe e kapasidat pa ehekutá di órganonan di estado. Pa mehorá esaki i bou di kua tambe tin ku komprondé e staf ministerial. Ok, pues den e kuadro aki B.4 nos tin ku bai bèk yori i konsiderá medida H.1 di aki, medida H.1 pa loke ku ta trata aktividat di ehekushon H.1.2, beoogde resultaten punto tres, pues kapasidat di personal òf personal nesesario SDKK pa por kumpli ku su tareanan. Anto den e kuadro aki nos tin ku wak esei. Ok, p'esei tambe nan ta referí na medida B.4. Pues den e kuadro di medida B.4. SDKK ta haña voorrang, ta haña un privilegio of ta haña preferencia, met nu met voorrang ten behoeve van SDKK bekeken cuanto personal minimo ta necesario pa asina por ehecuta of yena of pa por ehecuta tareanan legal, ya, y tambe un programa di actividad basal. Tambe pa loke ta trata atendementu humano, humanbehandeling i seguridat na personanan sin dokumento legal i detenidonan pa por ofresé tur eseinan. Oke, pues bo tin ku konsiderá esaki simplemente den e kuadro di mihó funshonamentu di bo sentro di detenshon ku tambe ta forma parti di e órganonan di gobierno di estado. Bueno, laga nos ban pa e di dos medida. Pues awe nos tin dos sheet. E dos sheetnan tòg ta mustra interesante kon tiki kontenido, ya. Esaki ta e promé sheet, esaki ta e di dos sheet. Medida H punto dos. A base di investigashonnan eksistente kaba òf investigashonnan ku ta nesesario, Lo ser stipulá si i den ki forma e gambling sector, e sector di gambling, tanto físicamente como online tin ku wòrdu reformá. Oy oy oy! Ay ay ay! Sumamente interesante, sumamente interesante, ya. Pa abo di sector di gambling, Mi ta kere esaki ta sumamente interesante pa por por komprondé ku ta bai bin reforma den e sektor di gambling, ja. Doelstelling is het verhogen van de inkomsten voor de overheid. E medida òf e motibu, e meta ta pa subi entradanan den kar di gobièrnu, ja, a base di proposishonnan, desishonnan tuma lugá i implementá. Yes. Ya, pues e idea ta pa subi entrada den kar di gobièrnu ku e sektor di gambling ta produsiendo ku awor ku gobièrnu no ta haña práktikamente kasi nada, no ta mira algu na entrada den forma di impuesto di tur e sènan ku e sektor aki a generá. Hopi bon. Ok, actividad di ehecucion H.2.1, ya, pues p'esei medidanan reforma ta esencial. En a bisa bo si broko, nan ta bin manda riba nos, Hulanda, makamba, eh. Bo tin problema ku Hulanda, bo ta draai in Hulandes, si bo no por biba k'esei, piki avion, bo ta bai Liberia, bo ta bai unda otro ku bo ke, of cualke otro parti di mundo bo ta bay biba, bo ta pidi un nacionalidad den pais di bo escoho, di bo preferencia, y bo ta scribi un carta caminda bo ta distancia bo mes tambe for di bo nacionalidad Hulandes, bo paspoort Hulandes, bo ta mand'e pa Ministerio van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, anto rei ta zorg ora ey pa duna bo un carta cu ta indica cu bo no ta Hulandes mas pasobra bo a dicidi distancia for di bo nacionalidad, bo paspoort Hulandes, cla caba. Tin problema, cosa ta masha fácil mes. Masha fácil mes. Tan tempo ta de Reino Holandes, bo tin ku konforme reglanan, reglanan di wega di Reino Holandes. Um, no bin ku aspekto di outonomia, pasobra nos a prueba e simpel hecho ku nos ta den e posishon aki, den e situashon aki ta pasobra simplemente nos por a duna kontenido na outonomia. Ya, outonomia no ta simplemente un dokumento, outonomia ta tambe den práktika, ku realmente bo por atendé bo propio asuntunan na benefisio i bienestar di bo pueblo, anto nos demostrá simplemente ku esei no tabata e kaso sigur último dias aina. Bon, tamen nos ban sigui awor aki ku kos no tino. H punto dos punto uno, Dit wordt meegenomen in relatie tot H punt 19. Oké, Mensen ta sera H punt 19, un bek nos ta bai riba esei. Modernisashon i reforma, ok, pa loke trata aanbod online kansspelen, ok, pues Hadjes nu ta bai mucho mas a fondo pa loke ta trata e gambling sector, ok, prima, un beke nos ta bai ora na H punto diesnuebe, H punto nuebe, landen werken gezamenlijk toe naar een geharmoniseerd niveau van bescherming persoongegevens binnen het Koninkrijk middels een Rijkswet. Een plan van aanpak zal worden ontwikkeld en geïmplementeerd. Pues paisnan lo traha conhuntamente na un nivel di harmonia pa loke ta trata proteccion di informacionnan di persona personal, dus eigenlijk personal identification information. Binnen het Koninkrijk, dentro di Reino Hulandes, pa medio di un lei di Reino. Un plan di akshon, un plan di ahuste lo ser desaroyá i implementá. Sumamente interesante i nesesario. Armonisá nivel konhuntamente pa loke ta trata kòntròl òf protekshon di informashonnan privá di persona dentro di Reino Hulandes pa medio di un lei di Reino. Sí, pasobra meskos ku tuma lugá na Hulanda, eigenlijk tin ku tuma lugá na Kòrsou tambe. Sigur e nivel di protekshon mirando ku Akinan práktikamente bo por yega na informashon personal di tur hende, kon ku ta, unda ku ta, den ki bestand ku tin, pasobra simplemente kisas no tin e fasilidatnan òf no tin e teknologia pa protehá bestandnan, filenan, databasenan ku informashon personal di nos hendenan. Ya, wak por ehèmpel cribnummer bestand mes, belastingdienst kompletamente, kon nos ta bisa? Shushi, ya. Awor aki tambe nos a lesa awe sigur den un matutino ku mester di kapasidat pa por limpia e bestand ei, pasobra ta polushoná di di cribnummers por ehèmpel, ya, pero tambe ku e cribnummers ei ligá na ID di e persona, na su adrès, nòmber, fecha di nasementu, etsetera, etsetera. Tur e kosnan ei mester ta bon sigurá, bon wardá, anto nan mester ta up to date aktual. Mester no tumando lugá, nos tin ku bai p'esei tuma lugá. Oké, H punto nuebe punto uno, Projectfase uitvoeren op basis van vastgesteld plan van aanpak. Oké, fase di proyekto wòrdu ehekutá a base di plan di akshon stipulá òf establesé. Kiko ta e resultado ku nos ke logra? Konsèpt wetsontwerp gereed. Oké. E konsepto di lei ta kla, pues e proposishon di lei den konsepto ta kla, fecha un di yüli, esei loke nos ke logra ke pa un di yüli mester ta kla. Aktornan responsabel di Kòrsou, Hulanda, toelichting, Het concept wetsontwerp zal uiterlijk in het JWO van juli 2022 geagendeerd worden voor behandeling en eventuele goedkeuring. Oké, pues esei ta enserá ku e konsepto di lei òf e proposishon di lei den konsepto lo wòrdu atendé mas tardá yüli 2022 den JVO, ku ta Justitieel Vierlandenoverleg. Pues e kuater paisnan di Reino, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, periódikamente pa loke trata e área di hustisia òf tereno di hustisia ta sinta huntu ku otro. Esei ta JVO, Justitieel Vierlandenoverleg. Pues esei lo wòrdu agendá pa tratamentu i eventualmente pa aprobashon. Oké. Esaki tambe ta bin ori. Sumamente interesante. Sumamente interesante pa nos por tin e kosnan aki reglá. Sumamente interesante. Ya, sumamente interesante. Bueno, laga nos sigui. A punto 12. Beheer en toezicht ten aanzien van het criminaliteitsfonds wordt op orde gebracht. Pues maneho y supervision di e fondo di criminalidad tin cu ser botá na ordo. Kiko mas nos ke? Kiko mas nos ke? Kiko mas nos ke? Kiko mas nos ke? Bueno, Kòrsou en Sint Maarten, Curaçao en Sint Maarten volgen de aanbevelingen uit de rapporten van de Raad voor de Rechtshandhaving op. Ke men di Kòrsou i Sint Maarten lo sigui konsehonan for di raportnan di e Raad, pues e Hunta di Mantenshon di Ordu, Rechtshandhaving. Uiterlijk 1 april 2021 hebben de landen een onafhankelijke organisatie aangewezen die het fonds controleert op het opvolgen van de aanbevelingen en rapporteert of het fonds naar behoren werkt. Mas tardá 1 di april 2021 aña pasá e paisnan a lanta un organisashon òf a señalá instalá un organisashon independiente ku tin komo tarea pa kontrolá e fondo pa loke ku ta trata siguimentu di e konsehonan for di e raportnan aki ta raportá si e fondo ta ser manehá òf ser ta usá manera mester ta, ya, adekuadamente. H.2.2 Actividad de ejecución Aangewezen onafhankelijke organisaties controleert opvolging aanbevelingen en rapporteert of het fonds naar behoren werkt. Pues e organisashon independiente aki ku a ser señalá, instalá, stipulá ta kontrolá. Kon e konsehonan ta ser sigui, ta ser ehekutá i ta raportá si e fondo ta funshoná manera mester ta. Ok. Resultado, Kiko nos ke logra ku esaki? Implementashon di e konsehonan ta ser di monitor. Ok. I tambe pa loke ku ta trata e plan di akshon, plan di ahuste For di aprel 2021, plan ku a ser traha, nos ta ahust'é aki i aya konforme di un planning realístiko pa ehekushon di e plan aki. Ya. E planning realístiko aki ahustá a ser trahá dor di un grupo di proyekto. Teke, mi sa bo tambe. Fecha, un di mei 2022, pues e lo mester tuma lugá kaba, Kòrsou, aktor, responsabel, toelichting en aclaracion aan de hand van de bijgestelde planning worden in de uitvoeringsagenda Q3 passende activiteiten opgenomen. Oké, pues a base di e planning ahustá aki, Den e siguiente agenda di ehekushon di tres kuartal Q3, aktividatnan ku ta nesesario lo wòrdu involukrá òf lo ser involukrá. Oke, tremendo. H punto diesshete. Curaçao komt met behulp van Defensie Voor 1 maart 2021 met een plan van aanpak om de verouderde dienstplichtverordeningen aan te passen en om de kuurmail te professionaliseren, waarbij onder andere de doorstroommogelijkheden van de kuurmail naar de landelijke veiligheidspartners worden verankerd. Oké, bon, tremendo. Pues, esei ta enserá ku Kòrsou Ku ayuda di Defensa, Ministerio di Defensa di Hulanda, ya, pues Ejército Hulandes, pa un di mart 2021 lo tin un plan di akshon, un plan di ahuste pa ahustá e ordenansanan bieu pa loke ta trata dienstplicht. Ya, pues na papiamento eigenlijk dienstplicht ta e bo tin ku duna servisio, servisio militar. Eigenlijk e obligashon pa duna servisio of servisio militar, laga nos bo te asina. Pues e ordenansanan aki ku ta bieu tin ku wòrdu ahustá. I nos tin ku profeshonalisá tambe Curaçao ku ta Curaçaose Militie. Anto bou di kua tambe posibilidatnan pa sigui krese òf sigui desaroyá for di Curaçao na e diferente partnernan pa loke trata siguridat den pais tin ku wòrdu ankrá. Sí, pasobra por ehèmpel, kinan ke mende ke esaki, muchanan ku a pasa òf hóbennan ku a pasa dor di un trayekto, un karera dor di milisia di Kòrsou, Despues di esei lo por ta posibel kandidatonan di mes si nan kumpli ku eksigensianan i kisas tambe sierto upgrading ku despues nan por ta kandidatonan por ehèmpel pa Landsrecherche, pa Servisio di Seguridat, di Inteligensia di pais, ya, LBD. Pues ta esei ta loke ku tin ku ta akinan. Ya ku nan por sigui den nan karera profeshonal, nan por sigui kana, nan por sigui krese, nan por sigui desaroyá despues ku nan kaba nan trayekto den e servisio di milisia di Kòrsou. Hopi bon, hopi bon, pasobra Sigur nos tin ku hasi uso di nos kapasidatnan humano ku ta formá debidamente den nos servisio, den nos órganonan di estado di pais, sigur pa loke ta trata siguridat i tambe di inteligensia, ya, di siguridat souiso. Bueno, aktividat di ehekushon H punto diesshete punto unu, Traha un plan di akshon, un plan di ahuste ku ta dirigí riba e profeshonalisashon mas a fondo di Milisia di Kòrsou, QML, Kaminda aktualisashon di e dienstplichtverordening ta forma un parti di dje. Pues e ordenansa pa duna servisio militar òf e obligashon pa duna servisio militar. Oké, bueno. Resultado, kiko nos ke logra ku esaki? Aktualisá e dienstplichtverordening, e lei ordenansa. Aktornan prinsipal, Kòrsou i Hulanda. Toelichting aklarashon, Uitvoering geschiedt in goed overleg met de landen. Pues ehekushon ta tuma lugá den bon deliberashon ku demas paisnan. Kòrsou ta traha huntu ku Defensa, Ministerio di Defensa di Reino di Hulanda, ya, Ehérsito di Reino, pa aktualisá e ordenansa di servisio militar. I un tempu pa esaki lo ser stipulá, pues un trayekto, un periodo. H.17.2 Ministeriële regeling met algemene werking toetreden vrouwen tot Curmel. Nos por a wak esaki tambe den noticia e siman aki. Mene hende muhe tambe ta bay cuminsa forma parti di milicia di Corsou. Nos a mira den paisnan afo, bo ta wak na Merca tuma lugar, na Hulanda tambe tuma lugar, na Gran Bretania tambe tuma lugar. Nos wak ultimo na Ucraina, ya. Den e konflikto, práktikamente nos bisa un guera, den e konflikto entre Rusia i Ukraina nos a wak tambe kaminda sernan femenino tambe ta forma parti di e milisia di e pais, di e ehérsito di e pais, i pa loke ta trata esei no mester tin diskriminashon ètòl. Konosé un par hende muhé ku tambe por tira hopi bon, tira, defendé nan mes, bringa. Pues nan mira dikon si nan tin e formashon adekuá, meskos tambe ke ser nan maskulino ku nan no por forma parti di e di e grupo di di milisia di Kòrsou pa loke a trata esei. Bueno, vastgestelde ministeriële regeling met als doel verdere modernisering Keurmeel, pues tin ku stipulá e areglo ministerial aki pa loke ta trata un modernisashon mas a fondo di milisia di Kòrsou. Un di ougùstus binti binti dos esei ta fecha, pues esei pa un di ougùstus binti binti dos esei mester ta kla. Aktor responsabel Kòrsou toelicht e klarashon den kuadro di tratadonan internashonal ta deseabel òf no ta deseabel. Ku di e tempu aki hende muhé ta wòrdu en bèrdat lagá pafó di sierto Gruponan of areanan di trabou. De ministeriële regeling zet dit recht. Tremendo. Ya, loke mi indiká akaba boso internashonalmente, sigur den kuadronan di tratadonan internashonal no ta deseabel pa laga hende muhé afó, sigur den e tempu aki nos ta den un kiko, 2022, pa laga nan pafó di sierto gruponan di trabou. I si hende muhé mes tin ambishon tambe pa ta un militar, pa ta forma parti di un grupo di milisia òf di un ehérsito den un pais, esei ta su deseo, dikon tin ku impedí den esei? Manera mi indiká, hende muhé no ta ménos ku hende hòmber sigur di esei tampoko. Mi a, mi mes konosé basta hende muhé bringadó. Ku ta bringa bon, bo dal homber mes tambe. Ku ta bon agentenan polisial tambe, manera nos ta mira tambe te kaso i ku ta hasi nan trabou komo debe merese. Den VKC tambe mesun kos, pues no ta mira dikon nan por forma parti tambe di milisia di Kòrsou. Bueno, laga nos ban pa medida H punto diesocho. Promé ku nos terminá. Curaçao heeft op 1 april 2021 de benodigde stageplaatsen beschikbaar gesteld ten behoeve van het sociaal vormingstraject. Curaçao en Defensie sluiten voor 1 februari 2021 een convenant dat hierop toeziet. Pues, Curaçao 1 april 2021 a buta e Lugánan pa kore stage na disposishon di e trayekto di formashon sosial, sociaal vormingstraject. Loke ta hopi bon. Kòrsou i Ministerio di Defensa, Ministerio di Defensa di Reino, a sera un di febrüari 2021 un kovenant, pues un akuerdo ku tin ku supervisá esaki. I tin ku wak esaki ta tuma lugá. Aktividat di ehekushon H.18.1 A base di e kovenant aki, akuerdo aki ku ser será, e trayekto, leerwerktrajecten, inkreibel, loke nos tin mester sigur tambe den kuadro di skol di fisio, skol di praktika, praktijkscholen, ya, beroepsscholen, Leerwerktrajecten algo ku sigur tambe nos promove, ami promove Durante último elekshon aña pasá 2021 e partido tambe ku a forma parti dje ta forma parti tambe di e programa di gobernashon a ta butá tambe konhuntamente e profeshonalnan ku a traha programa di gobernashon a buta esei pasobra nos ta kere den esei leerwerktrajecten, trayekto di traha i studia ku ta bon ku a base di e kovenant aki a buta na disposishon trayektonan di studia i traha ku ta nesesario. Hopi bon. Beoogde resultaten, Kiko ta resultadonan ku nos ke logra sin ku aanvang SVT trayèkt Defensa Curaçao? Pues tin kuminsá ku e trayekto di formashon sosial pa loke trata Defensa di Kòrsou, afgerond 1 maart 2022, mester lo tuma lugá kaba aktornan prinsipal òf responsabel di Kòrsou i Hulanda. Otro resultado ku ke logra, Uitvoeringsorganisatie is geselecteerd op grond van openbare aanbesteding, hopi bon, organisashon di ehekushon a ser selektá òf tin ku ser selektá a base di un destaho públiko 15 di mart 2022, esei lo mester a tuma lugá aktor prinsipal òf responsabel Kòrsou punto shete. Finansiamentu ta kla pa loke ta trata e kuponan aki di trabou, arbeidsplaatsen. Afgerond 31 maart 2022, esei lo tabata kla ora 31 di maart 2022, aktor prinsipal Kòrsou punto ocho. Organisashon di ehekushon ta kompletamente operashonal esei mester di dia 1 di yüni awor. Pues na final dje luna aki e organisashon di ehekushon pa loke ku ta trata e trayekto aki di formashon sosial sigur pa loke ta trata e kuponan di pa kore stasha konhuntamente ku Defensa Pa hasi trayekto di traha i studia posibel esei tin ku tuma lugá. Hopi bon. Aktor prinsipal Kòrsou. Kos ta kayente. Beoogde resultaten Punto nuebe, Leerwerktrajecten beschikbaar. Oké, 1 di juli 2022 e trayekto di traha i studia Mester ta na disposishon. Eigenlijk mester ta operashonal tambe mi ta kere aktor Kòrsou. Pues, usando mira, reforma. Reforma pa reforsá nos estado di derecho, usando mira kontenido, medida, ya, na interes di stabilidat di orden públiko i seguridat di pais. Ken por tin problema ku e kosnan aki? Bisa mi, ken por tin problema ku reforma di pais? Ken por tin problema ku e medidanan aki pa loke trata reforma nos pais? Kua ladron Alibaba tin problema ku esaki? Bisa mi. Ya paso e reformanan aki kisas E medidanan aki kisas no ta sirbi al fin al kabo bo interes gremial, grupial, di amigu, famia, konosí, bo saku, etsetera, etsetera. Lubidá. Bueno, nos a sigui. Curaçao komt H.19 met een getrapt plan voor de modernisering en hervorming van het aanbod van online kansspelen. Ja, e sector aki di gambling. Esaki ta sumamente interesante. Sigur pa loke ta trata gambling, esunnan ku den e sector di gambling di Kòrsou, mi ta bai amplia pa busnan. Esunnan ku ta bezig ta wak sigur esaki. Wak mi por amplia mas tantu of mi amplia sufisiente kaba no, esei ta demas. Ok, asta aki ta mihó. Ok, bueno. Sí, e sektor di gambling, pa loke trata e trayekto pa modernisá, reformá, ya, e loke ku e òf e posibilidatnan pa gamble online ta ofresé. Dit plan bevat tevens een realistisch tijdpad met bijbehorende mijlpalen. Pues e plan aki tambe ta konsistí di un trayekto di tempu realístiko, anto den esaki tambe konhuntamente ku momentunan den tempu, mijlpalen, loke bo tin ku logra, ya. De modernisering en hervorming omvat ten minste, e modernisashon i reforma ta konsistí di minimal Wet en regelgeving die voorziet in een onafhankelijke toezichthouder op online kansspelen. Pues lei i regla. ku tin ku sòru pa un órgano di supervishon independiente riba online gambling. Tremendo. Zij verstrekt ook licenties en handhaaft indien nodig, waarbij als uiterste interventie de licentie kan worden ingetrokken. Ya, pues e outoridat aki di supervishon ta e esun ku ta bai duna lisensia i e ta mantené tambe konforme lei i regla di supervishon i kaminda ta nesesario e por intervení tambe na e momento ku mira ku violashon tuma lugá anto nan ta bisa ok mi ta trèk in e lisensia ku nos a otorgá òf nos a otorgá bo. Ya, nos ta nos ta alea paden. Punto uno. Punto dos, Waarborgen dat aanbieders van online kansspelen vanuit Curaçao handelen conform wetregelgeving van de landen waarop zij zich richten. Pues nos tin ku sigurá i garantisá ku e kompanianan ku ta ofresé e posibilidat pa online gambling for di Kòrsou ku nan ta mantené nan mes na e lei i normanan òf reglanan di e paisnan den kua nan ta operá òf riba kua nan ta focus nan mes. Sí, bo mester mantené bo mes na lei. No solamente na leinan lokal, pero na leinan tambe di e paisnan den kua abo ta ofresé òf na kua òf na kua su siudadanonan su merkado bo ta ofresé bo servisionan di online gambling. Eso muy probablemente esei lo no ta manda lugá awor aki. Punto tres, Maatregelen om, tussen haakjes, via de Curaçao Gaming Control Board en de Belastingdienst de door licentiehouders verschuldigde belastingen en licentievergoedingen te innen. Medidanan pa, entre comillas, pa medio di Curaçao Gaming Control Board y tambe Servicio di Impuesto, pa e impuestonan ku esunnan ku tin e lisensianan debe i tambe kompensashonnan pa lisensia pa kobra nan. Sí, manera mi a indiká kaba, Estado, kada pais, kada gobièrnu, impuesto ku hopi aña kaba e sektor aki ta traha plaka, online gambling, pero e pueblo, Kòrsou, Estado, gobièrnu, no ta mira Nun tipo di benefisio, nun tipo di entrada di e sektor aki. No por ta asina ku ta un grupo òf grupito so ta keda tras en bira riku hasiendo uso di Kòrsou òf di e posibilidat ku Kòrsou ta brinda pa nan por operá, anto Kòrsou mes no ta saka nun benefisio afó. Pues esei tambe yega na su fin i esei tambe ta bai kaba. Esei ta medida H punto diesnuebe ku ta sumamente interesante sigur bou di tema H aki reforsá bo estado di derecho. Aktividat di ehekushon H punto diesnuebe punto unu. Uitwerken maatregel deel een en deel twee. Oké. Por eso tin ku detayá elaborá medida parti unu ku parti dos. Oh. Sí, ta aki. Medida parti uno, parti dos. Parti dos, sí, nan ta referí na H punto diesnuebe. Sí, pa loke trata di e sektor di gambling, en bèrdat, físiko i online, pa reformá esaki, pa bo subi entrada den kada di gobièrnu. Hopi bon. Ya, nan ta referí na otro. H punto dos, medida dos, H punto uno. Mi ta kere tambe sigur den e kuadro di krimen ku ta traspasá frontera. Mi kere di esei tambe, den e kuadro ei tambe bo tin ku wak. Orden públiko, oké. Uitwerking maatregel deel één en deel twee. Beoogd resultaat of resultaten. Nummer tres, advies door ko in oprichting en JNV, Justitie en Veiligheid, is gegeven aan de NHC. Toets van ko in oprichting laat zien dat wetgeving voldoet aan de uitgangspunten van maatregel H2 en H19 van het landspakket Curaçao. Oké. Pues den e kaso aki boso ta mira un ròl pa loke trata Kode Oprichting, pues Koko Tlantano Tijdelijke Werkorganisatie, TWO, Konseho di dje i tambe di Ministerio di Justitie en Veiligheid ayanan na Hulanda. Justitie en Veiligheid ta pegá ku Ministerio van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Un tempu si ku mi tabata forma parti di dje, pero despues sí, mi no sa ki ta forma parti di dje ainda of el a bira un ministerio riba su mes. Sí. Ok, sí, bon tempu, bon tempu. Dies aña pasá. Den Haag, ok. Tambe tin ku chèk ora e ku e konseho aki ta kumpli ku lei òf ku e lei ta kumpli ku e medidanan manera stipulá den e pakete di pais di Kòrsou. Ok, esaki ta un aspekto hurídiko, tékniko ku tin ku tuma lugá. Un aprel binti binti dos, esei lo tuma lugá kaba aktor responsabel Hulanda, toelichting, aklarashon, De in het Nederlands vertaalde kaderwetgeving en het landsbesluit zijn op 22 februari aan ko in oprichting gestuurd. Pues e kuadro di lei, sigur tradusí na hulandes i tambe e desishon di pais a ser mandá 22 di februari di aña aki mi ta suponé na e TWO, na e ko in oprichting. De toets van het ko in oprichting NJNV zal ingaan op de mate waarin de wetgeving en het landsbesluit voldoen aan de uitgangspunten van maatregel H2 en H19 van het landspakket. E mayoria si ta ensera ku ko ta bai check, ta bai audit, ta bai toets, ta bai kontrolá, ya, ko konhuntamente ku Justitie en Veiligheid. Si e lei aki i tambe e desishon di pais landsbesluit ta kumpli den sufisiente grado ku e puntonan di salida pa loke trata e medidanan stipulá den H dos i H diesnuebe di e pakete di pais. Ki mester H dos ta esaki, sigur pa subi entrada den K di estado, impuesto, i tambe H diesnuebe konforme e loke ku mi a bisa, e kuadro di modernisashon i reforma di e gambling, online gambling sector, ku tin ku bini un outoridat di supervishon ku tin ku garantisá tambe ku ta yendo kumpli nan mes, ta mantené nan mes na lei tantu di Kòrsou komo e paisnan den kua nan ta operá i tambe pa kompensashonnan i impuesto drenta ka di gobièrnu. E outoridat aki manera bo sa mes sa te ta esun ku ta otorgá pèrmit i e por trèk in tambe e pèrmit dado kaso si mira ku tin violashon di lei i regla. Hopi bon. Ya. Bueno. Punto kuater, Verwerken uitkomsten toets ko in oprichting in de lok. Oké. Zodat wetgeving voldoet aan de uitgangspunten van H 2 slash H 19. Pues e ta enserá ku resultadonan di e kòntròl aki dor di ko en oprichting, e kòntròl ku bo ta mira aki na punto tres. Ya, pa wak si e lei ta kumpli ku e medidanan manera stipulá den e pakete di pais huntu ku e desishon di pais. Sí. Pues esaki bo tin ku elaborá e resultadonan aki. Mi ta kere den e plan. Den uitvoeringsplan pa asina e lei por kumpli ku e puntonan di salida manera stipulá den medidanan H dos slash H diesnuebe. Fecha, diesinku di mei binti binti dos. Pues ta un beki, diesinku di mei binti binti dos, aktor responsabel Kòrsou indien de toets zie H 19.1.3 uitwijst dat aanpassing noodzakelijk is. Esei ta nesesario si e kòntròl, e toets, e audit saka komo resultado ku tin ku ahustá un ke otro òf ahuste nesesario. Okey. Okey, bueno. Punto sinku, Inventarisashon di reglanan ku ta sali for di e lok i traha un planning pa loke ta trata opstellen van deze lagere regelgeving. Pues pa traha lei, lei na un nivel mas abou mi ta kere leinan ku kisas ta defini operashon etcetera etcetera. Ok. Aspektonan tékniko, 30 di yüni 2022, Aktor Kòrsou, inventarisashon di e leinan, si mester di mas lei tambe, nesesario, riba e área di entre otro mantenshon, protekshon di konsumidó, prevenshon di adikshon, finansiamentu di terorismo i labamentu di plaka. Aha. Anto esaki ta necesario of ta di influencia riba instalacion di e CGA cu ta Curaçao Gaming Authority? Pues e organo di autoridad cu tin cu bay bini di supervision. Punto seis, Kico ta consecuencianan Di e reglanan aki pa loke trata instalashon di e Curaçao Gaming Authority, esakinan bo tin ku buta nan na bista. Nader te bepalen tijdstip, tijd, aktor, aktor responsabel Kòrsou, elaborá e lòk i e leinan nivel mas abou. Ku ta di influensia pa instalashon di e Curaçao Gaming Authority. Ok. Pues nan elaborashon ta di influensia, ta influensiá instalashon di e Curaçao Gaming Authority. Daarom moeten de gevolgen voor de oprichting van de CGA in kaart worden gebracht. Ok, p'esei mester ta visibel of nos tin ku hasi visibel e konsekuensia di esakinan pa instalashon di e Curaçao Gaming Authority. Pa asina e Curaçao Gaming Authority por wòrdu instalá òf fundá na un manera adekuadamente. Ok, nos lo mira un ke otro den agenda di ehekushon pa loke ta trata di tres kuartal kaminda un fecha spesífiko lo wòrdu kumbiní. Tremendo. Punto shete, Er is een goed functionerend online portal ter registratie van online gaming operators die actief zijn op Curaçao. Esaki tambe ta sumamente necesario pasobra bo mester di un sistema di registracion of en todo caso un database, un bestand caminda Tur e operadónan den e sektor di gaming, online gaming di Kòrsou ku ta aktivo tin ku wòrdu registrá. Nos mester sa ken nan ta. No ta asina ku kos tuma lugá pa loko, pushi ku kachó. Ta hasi negoshi, hasi uso di oportunidat ku Kòrsou ta brinda, di e leinan, di reglanan, sea ta operadornan lokal òf internashonal, anto Kos ta un lugá pa loko nan so disfrutá afó. Estado no sa ki ta tuma lugá, pais no ta haña nun tipo di entrada pa loke ta trata esei. Pues e registrashon aki tin ku tuma lugá, e ta bai tuma lugá tambe fecha ta idea ta un di ougùstus 2022. Aktor responsabel Kòrsou. Ok. Medida, aktividat di ehekushon H punto 19 i tambe H punto 2.1. Esaki ta sumamente interesante. Yes. A punto 19 slash A punto 2.1 tin garantia of nos tin garantia ku tin ku segurá of tin ku supervisá ku e maneho of e polítika di azar, kansspel, aki na Kòrsou ta brinda protekshon na personanan di Edat no avansá i tambe òf na persona no mudrá, no madurá, pues mucha, i tambe na hugadónan, personanan ku ta volátil pa azar, sigur personanan ku ta adikto òf por kai fásilmente den adikshon na wega di plaka, na wega di azar. Ya pues protekshon di menornan di edat i tambe di personanan ku por kai fásil den adikshon. Ok, hopi bon. Hopi bon. Hopi bon. Punto. Kiko nos ke logra ku esaki? Nos ta mira punto unu. Ta ku un investigashon tin ku tuma lugá aki na Kòrsou pa loke ku ta trata Adikshon na wega di plaka, gambling. Esaki tin ku tuma lugá. Riba petishon òf riba mandato di Gaming Control Board di Kòrsou. Si ta bon riba un di òktober 2022 e investigashon aki lo mester ta kla. Aktor responsabel Kòrsou, toelichting aklarashon. Resultadonan di investigashon aki lo forma base pa traha reglanan na nivel mas bou, lagere regelgeving, ok, pa atendé ku prevenshon di adikshon, por ehèmpel na wega di plaka. Punto dos, Den kiko lo nos ke logra ku esaki? Er is lagere regelgeving opgesteld ten behoeve van consumentenbescherming en verslavingspreventie. Ta loke ku mi a bisa. Pues tin ku traha lei nesesario protegá konsumidó i tambe prevení adikshon, nader te bepalen. Lei mester binzi, afgerond. Aktor prinsipal Kòrsou òf responsabel toelicht en aklarashon. In een volgende uitvoeringsagenda wordt een specifiek datum overeengekomen. Den un siguiente agenda di ehekushon un fecha spesífiko lo ser kombiní. Bueno, esaki ta final. Esaki tabata tema HAW, Reforsá bo Estado di Derecho. Sa a mira dos sheet pero tòg kontenido pa loke trata medidanan. Pasobra ke nos ke logra? Nos ke reforsá nos estado di derecho, en todo kaso dor di reforsá kòntròl riba frontera i tambe atendé ku kriminalidat finansiero, ekonómiko i tambe drecha bo sentro di detenshon. Pero nos a mira ku mas ke esei tambe tuma lugá, sigur pa loke trata krimen Finansiero ekonómiko, Òrdu ku tin ku bin den bo gambling sektor, sigur bo online gambling sektor, hopi bon, H.19, di kuater raakvlakken ku H.dos i tambe H.uno. E echo tambe ku nos tin ku traha na e trayekto di formashon sosial hopi bon. Kòrsou huntu ku Ministerio di Defensa tin ku hasi esei. Brinda posibilidat ku nos muchanan tin kupo pa kana un trayekto di trabou i di estudio, leerwerktraject, hopi bon. Pero tambe ku despues nan tin posibilidat pa sigui kana, sigui krese, ya por ehèmpel den organonan òf institutonan di seguridat di pais. Nos tin ku kambia lei pa loke trata e dienstplicht, servisio obligatorio. Hopi bon, nos tin ku profesionalis'é, tremendo. Maneho i supervision riba fondo di kriminalidat, algu sumamente nesesario. I tambe wak raportá kon e fondo aki ta operá. Hopi bon, mester. Harmonisá lei di protekshon di informashon personal dentro di Reino tambe. I mi ta spera ku e reformanan aki ta atendé ku tur e otro i demas sektornan importante den nos Estado di Derecho, Polis, Duana, Landsrecherche, Ministerio Públiko, Korte, Guardacosta, Centro di Detencion y tambe Servicio di Inteligencia di pais cu ta sumamente necesario y relevante y esencial. Bueno, esaki ta tema H, esaki ta loke nos a trata awe, reforma nos estado di derecho. Pa abo cu Ku a bin ta sigui tur e masterclassnan aki ku awe ta di diesinku masterclass ku i diesinku tambe de nacht ta informá ku Luigi van Eijten. Nos sa tambe ku di diferente informashon ta tumando lugá, diferente desaroyo ta tumando lugá. Pa loke ku ta trata sigur e ko i pais awor aki. Nos ta keda pendiente di kiko lo ta resultado di awe Komishon Sentral den Parlamento di Kòrsou pa loke trata entendimentu di ko. Nos keda sigui tur desaroyo tambe pa ku esei i mi ta spera ku kisas djabièrnè ku Dios ke lo mi tei bèk seta den Den Haag ta informá ku Lichi Fneit òf den basta nos ke felisidat riba nos pais. I ku tópikonan interesante. Mi ta kere ku mi ta bai bin kuné sigur despues di e reunion di awe i desaroyonan ku lo por tuma lugá entre tantu entre awe mañan i otro mañan. Masha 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 danki. Danki pa abo ku a sintonisá. Danki pa abo ku a sigui e ko aki su masterclass. Awe tabata e último seshon di masterclass ko e di diesinku, eksaktamente diesinku, ku mi a atendé tantu e teksto di e lei den konsepto den konsenso ko e memoria van toelichting, e nota van wijziging, e nader rapport riba e nota van wijziging, e landspakket i e uitvoeringsagenda. Tur baña di mi. Bo bisa ku un hende na Kòrsou no a duna bo nan, aki nan baña nan. Si bo no a sigui nan, bo por chèk riba mi Facebook page i tambe Facebook account Richie van Eijten. Bo ta bai bèk den tempu for di diesseis di febrüari, si mi no ta kiboká, i bo ta haña tur. Desde djarason sigur, desde djarason, mi ta bisa bo si, desde djarason diesseis di febrüari, ke promé de nacht ta informá, ke promé masterclass ko for diesseis di febrüari bo bai bèk te einan i bin ke ariba bo ta haña tur grabá. Bueno, masha masha danki, felis atardi i kisas te djobièrnè wou ku Dios su poder dos ora i mèrdia akinan riba plataforma Entrevista Ku. Te otro mañan ku Dios ke.